Шмат папрацаваць, каб вярнуцца да нармальнага жыцця, каб заняць сваё месца у тых краінах, у тым вольным грамадстве, дзе мы апынуліся. І таму трэба шукаць усіх мажлівых шляхоў, шукаць людзей, якія ёсць у Беларусі, якія тых людзей, якія яшчэ разумеюць, што беларусы павінны захавацца як нацыя, і працаваць з імі, каб палітзняволеныя як мага хутчэй выйшлі на волю і маглі ўз'яднацца са сваімі сем'ямі. Маёй дачцы зрабілі падарунак. Ейны тата вярнуўся напярэдадні ейнага дня народзінаў, але яна застаецца ў Мінску, я тут. А шмат хто з дзяцей маіх таварышаў па няшчасці такога падарунку не атрымаў, і я хачу, каб гэты падарунак быў, ну, калі не на гэтыя каляды, то на найбліжэйшыя святы, якія толькі будуць, а можна без усялякіх святаў. Калі ласка, усе тыя, каму мы сёння дзякавалі ад Злучаных Штатаў да Ўкраіны, Еўразвязу і усе беларусы, якія могуць што-небудзь зрабіць, дапамажыце дзецям палітзняволеных атрымаць іх родных назад. Так, ну вось, напэўна, усе выказаліся, так. І цяпер пытанні, калі ласка, ну, пачнем Алена, потым Алесь, а потым. Алена Якжык, «Салідарнасць». Рада вітаць усіх на волі. У мяне пытанне да Аляксея Капліча, самага малодшага з гэтай групы. А вось мы ведаем, што 30 сакавіка 25 года вам споўнілася 18 год, 31 вас затрымалі. Як вы самі ўжо агучылі тут, уехалі добраахвотнікам ва Ўкраіну. Калі ласка, распавядзіце сваю гісторыю, вам і зараз 18 год, што з вамі адбылося? Калі пачалася вайна, вам увогуле было 15 год. Дзякуй вялікі. Рассказывать особо нечего. Первые дни, первый день, когда началась война, я так же, как и многие украинцы, сначала услышал звуки самолетов. Я сначала не понимал, что происходит. Потом уже ближе к утру стало все понятно, то, что на Украину напали. То, что убивают мирных людей, я не мог на это все так просто смотреть. Я для себя решил то, что когда исполняется 18, я сразу еду. Мне исполнилось, я поехал, проходил паспортный контроль, подходит пограничник, мне говорит: «Пойдемте, просмотрите в другую камеру, это вас плохо распознает». Я говорю: «Пойдемте». Я вижу, как он заходит в кабинет, я понимаю, все, это за мной. Я захожу в кабинет, накидывают мешок на голову, сразу лицом в стол, обыскивают, заводят. Первый допрос был в день же моего задержания. Допрос и шел до 4 утра, по-моему. 12 дней я жил в кабинете. Никто не знал моих родных, где я, что со мной. Вот, как так. Я еще раз хочу сказать огромное спасибо всем тем, кто нас принял, кто нам сейчас помогает, помогал. То, что сделали моей девушке такой подарок на день рождения. Огромное спасибо. Угу. Наступнае пытанне. Добры дзень, Беларуская служба Радыё Свабода, Алесь Пяляцкі. Да Аляксея спачатку дакладненне. Ці праўда, што вы з'яўляецеся сваяком Святланы Ціханоўскай далёкім? Да, это правда. Я не думал, то, что это будет известно, но да, это правда. Гэта неяк паўплывала на ваше знаходжанне за кратамі? Нет. Дзякуй. І зараз пытанне ад гледачоў нашай трансляцыі, ад гледачоў трансляцыі Радыё Свабода на Ютубе, якая зараз адбываецца. Ці ёсць нейкая патрэба, якая для вас зараз актуальная, якая зараз не закрытая, для вас найбольш важная, якой дапамогі вы ў дадзены момант патрабуеце, што вас цяпер найбольш хвалюе? Папрашу пачаць спадара Лабковіча як праваабаронцу. І пасля, калі нехта мае нейкія асабістыя патрэбы, то таксама агучце, калі ласка. Калі адказаць, што на дадзены момант меня как бы так клапоціць, турбуе, то гэта дзве рэчы. Мне падаецца, што я не дагаворваю дзякуй за ўсё тое, за ўсім тым людзям, якія дапамагалі і дапамагаюць. То бок мне асабіста вельмі, так скажем, неёмка перад імі, што мне падаецца, што я ўвесь час кажу недастаткова таго, што яны заслугоўваюць. Ну, тры ўсё ж такі моманты. Другі момант, я лічу, мне неверагодна сорамна за ўсіх тых, хто зараз знаходзіцца перад тымі, хто зараз знаходзіцца за кратамі, таму што я зараз тут з вами у бяспецы, а яны, я ведаю, не. І за маіх сяброў, калегаў па праваабарончаму руху, і за Валіка Стэфановіча, за Марфачку Рабкову, за Настачку Лойку, якія, ну, для мяне вельмі блізкія, родныя людзі. І за ўсіх тых, каго я прозвішча не называў, бо яны таксама для мяне неверагодна важныя. А трэці момант, я вельмі за яго клапочусь. У меня праз тыдзень дачкі 18 гадоў, я, блин, не ведаю, што ёй падарыць, і гэта, блин, цяжка. Я думаю, што вось гэты тры моманты, якія, ну, яны розныя абсалютна, ну, якія мяне вельмі клапоцяць. І з іншых боку я хочу сказаць яшчэ раз вялікі дзякуй усім, хто нам аказвае дапамогу зараз тут, таму што у нас абсалютна вырашана пытанне з медыцынай, з нашым побытам, з нашым месцам жыхарства, з нашым юрыдычным статусам Украіны у Літве і, ну, я скажем, у працэсе вырашэння. Але яна, ну, безумоўна, вырашана, нам нічога не пагражае з юрыдычнай кропкі гледжання. Таму яшчэ раз вялікі дзякуй і дзякуй слухачам Радыё Свабода і всем тым людзям, якія безумоўна былі з намі у маральным плане увесь гэты час. Дзякуй. Да, помощи хватает очень много со всех сторон. Даже не успеваю на все это ответить, куда-то податься и принять. Не хватает людей, которые остаются там, и близких, которые остаются в Беларуси. Да, всё. Краіны сваёй не хапае. Да, также беспокоит то, что не всех я вспомнил, кого благодарить, начиная с военных, которых на границе нас приняли, врачей в больнице, которые нас обслуживали в Чернигове, и тех, кто перевозил, даже водителей, которые нас завезли. Хотелось бы поблагодарить инициативы все, которые нам сейчас на данный момент помогают, также благодарность. Еще беспокоит то, что мои близкие, жена и мои дети остались на территории Беларуси. Надеюсь, нам помогут оформлением виз для них, и мы здесь уже встретимся с ними. Все, спасибо. Да, большое спасибо. Помощи хватает прям в избытке. Такого комьюнити, такого brotherhood а, как говорят, давно я уже не видел, тем более за последние там почти 4 года, что я был там. Ну, как бы там тоже хватает хороших, крутых ребят, которые помогают, и даже среди просто как бы там заключенных не политических тоже очень много там друзей. По ком скучаю, хочу, чтобы они скорее вышли и приехали ко мне в гости, увидели, что такое свобода, свободная страна и как можно жить по-человечески. И огромное спасибо, да, еще раз всем. Хотел еще сказать огромное спасибо женщине Светлане, которая нас сопровождала из Чернигова. Замечательнейший человек. Огромное ей спасибо за всю помощь, за все, что она сделала для нас всех. И всем еще раз спасибо. Я надеюсь, что эти все инициативы будут продолжаться, и люди, оставшиеся в неволе, тоже скоро все выйдут на свободу. Огромное спасибо за это все. Ни в чем не нуждаемся. Хочу присоединиться к словам Владислава. Огромное спасибо Светлане, которая нас встретила, сопровождала. Я тоже хочу сказать всем огромное спасибо, что нас встретили. Очень тепло. Огромное-огромное еще раз спасибо всем, кто принимал участие в этом. Когда я ехала уже в Литву, когда нас вообще вывозили из Беларуси, я очень переживала за то, что я буду вообще делать, потому что у меня нет ни родственников ни в Литве, у меня нет образования никакого, потому что университет закончить мне не дали. И я переживала за то, как я буду вообще жить, что я буду есть и во что я буду одета. Но, как оказалось, помощь просто огромнейшая, невероятная, и я до сих пор просто в шоке нахожусь от того, что люди хотят помочь просто потому что от чистого сердца. Спасибо всем, кто поддерживает как-то финансово всех политзаключенных, кто просто чем-то морально помогает. Вы просто невероятные люди. Спасибо. Я магу толькі далучыцца: беларус беларусу сапраўды беларус. Яно так пачалося, яно так было, яно так застаецца. І адзінае, што мяне, напрыклад, турбуе, гэта калі я змагу далучыцца таксама дзейна да таго, каб падтрымліваць тых, каму патрэбная дапамога. І яшчэ я хацеў бы, каб вось, як толькі што правильно сказала, вынікае са слову Ганны, было б вельмі добра, каб сваякі тых, хто зараз яшчэ за кратамі, сваякі палітвязняў усімі мажлівымі спосабамі даносілі да людзей туды, на зоны, у турмы, праўду пра тое, што тут існуе гэтая грандыёзная структура падтрымкі, што калі яны выйдуць, каб яны гэтага не баяліся, дастаткова выйсці, а далей усё будзе добра. Наступнае пытанне, калі ласка. Добрый дзень. І да каго адразу? Святлана Кубрак, Маланка Медыя. Пытанне да ўсіх. Мінулым разам, калі выходзілі палітзняволеныя, нейкія з іх распавядалі, што ў месцах зняволення да них звярталіся спецслужбоўцы і прапаноўвалі падпісаць пагадненне аб супрацоўніцтве. Напрыклад, такую гісторыю распавядала мінулым годам Паліна Шарэнда-Панасюк, яна назвала сваё імя для прыкрыцця Эдельвейс. Вось, ці звярталіся да кагосьці з вас з такой прапановай падпісаць супрацоўніцтва, ці прымушалі, ці ведаеце вы такія гісторыі? Такое было, когда меня только сажали. Это было в КГБ Гродно. Сначала они, да, они предложили, чтобы якобы работал я на них. Хотя я сразу категорически отказался, потому что, ну, я знал, что, ну, это бесполезно. Раз, а второе, зачем мне это надо? Почему я А должен? што, выбачце, а што яны прапаноўвалі? Што? Чтоб я ехал за границу и собирал им информацию, ту, которую, ну, как это объяснить, которому хлопцу сливал информацию, чтобы я якобы у него брал вот эту информацию и сливал им. Вот. Я отказался. Вот, через какое-то время, на следующий день, вот, перед выездом уже в ИВС, они еще раз пропоновали мне. Я как бы так подумал и говорю, что так и так, да, хорошо, я буду. Но я хотел с какой целью это делать? Чтобы раствориться в Польше. Не то, что там на них работать, а именно уехал, и все, с концами. Пусть дальше ищут. Дурачка. І не выйшла нічога? Ну нет, они ж сказали: «Мы тебе не верим». Ну, сразу было понятно, что ничего не выйдет. Вы яшчэ казалі пра тое, што у вас не паладзіліся стасункі з вашымі атрадамі, таму вы прасілі быць ПКТ. Што вы мелі на ўвазе? У меня из-за того, что я храплю, именно по ночам, я не даю людям спать. Из-за того, что у меня большой храп. Вот, меня били, не давали спать. Были такие условия поставлены, что или я сплю, или никто не спит. Соответственно, секция приняла условие, что я не буду спать, а все будут спать. Вот. Меня перевели в другой отряд. В другом отряде то же самое началось. Только там уже не били, а чисто поливали водой с бутылки. Вот. Раскрывали одеяло, ну вообще его снимали, одеяло, прятали, чтобы я не мог спать. Ну, в холоде где ты там ну, поспишь. Вот. Потом я уже начал проситься в ШИЗО, потом в ПКТ. Вот. Ну, там тоже как бы не сладко. Вот. Было тоже холодно. Очень холодно было. Видно, застудил еще мочевой пузырь, потому что я начал под себя уже ходить. Вот. Ну, по сей день это происходит, в принципе. Со здоровьем, ну, не все в порядке. Так, наступнае пытанне, напэўна. Дар'я. Добрый дзень, падкажыце, калі ласка, мінулыя палітвязні, якія выходзілі на свабоду, расказвалі пра вельмі цяжкія умовы ўтрымання, фактычна катаванні. Пра это заяўляў Сяргей Ціханоўскі, выйшаў у чэрвені, Мікола Дзядок, верасень, ну і астатнія. Хочу спытаць, ці былі у вас так, ці было да вас такое стаўленне, і калі было, ці штосьці змянілася пасля таго, як вот палітвязні гучна пра гэта сталі расказваць? І ці не ставілася вам, напрыклад, умова, што вы выходзіце і маўчыце, ні пра гэта не гаворыце? Інакш там камусьці будзе горш. Вот у такім ключы. Раскажыце, калі ласка. Хто хоча адказаць? Вось там яшчэ два мікрафоны, глядзіце. Вось гэты аранжавы і вось ты так, блакітны. Тут можна доўга распавядаць. Добрый дзень, Дар'я. Ну, скажем, я сапраўды лічу, што тыя умовы, у якіх знаходзіліся все палітычныя вязні, я ў прыватнасці, гэта безумоўна катаванне. Во всех сэнсах тут, ну, нават не трэба в этом сумнявацца. Умовы былі, ну, надзвычай цяжкія. І, напрыклад, у калоніі номер 17, я шмат в якіх месцах пабываў, мяне так пакаталі па краіне. І ў калоніі 17 мне адразу сказалі, што, ну, ведаеш, начальнік этой установы сказал: «Ну, ведаеш, ты ж хочаш быць, ну, з цябе робяць твои сябры, якія на волі, сакральную ахвяру. Но мы им, конечно, дапаможам в этом во всем. Таму што, ну, безумоўна, ну, раз яны вырашылі, што ты будешь сакральная ахвяра, значит, нам трэба ну, адпавядаць гэтаму, мы все для этого зробім». І ён сказал: «Формула простая. Праця раз одна ўзгадка, мы просто пеленгуем інтэрнэт, одна ўзгадка ў прэсе, незалежна дзе, і все, ты адразу едешь в ШИЗО». Узгадак было шмат. І уже узгадак было шмат, ШИЗО таксама хапала. І гэта адзіночкі, гэта надзвычай халоднае памяшканне. І кожнага па-рознаму ўзровень, там, скажем, сацыяльнай там моцы. Для мяне вельмі цяжкі адбываліся менавіта адзіночкі, калі ты адзін і праз там тыдзень, два, тры, чатыры, пяць, у них было шмат. Шмат, і сутак было шмат бесперапынных. Ты ну, сапраўды становіцца цяжкам. Я размаўляў шмат з кім вось з нашай групы, і ты, якія зараз у Польшы, якія распавядалі свой гэты досвед, ён сапраўды там патрабуе такого асэнсавання яшчэ. Ён был, ну, все вось гэтыя катаванні адзіночкамі, яны дастаткова вельмі, вельмі цяжкія. Было шмат момантаў, пра якія я, ну, праўда, не хацеў бы, ну, зараз, может быть, не гатовы узгадваць, калі сапраўды былі і фізічнае ўздзеянне, маральнае, псіхалагічнае кожны раз. Таму вось, можа быць, я прашу, каб вось, ну, вы таксама ставілі з разуменнем, калі гэтая гісторыя пакуль што не распавядаюцца. Таму што я, напрыклад, дакладна, ну, перакананы аб тым той, што вельмі, вельмі добрыя, цудоўныя людзі, якія зараз знаходзяцца там, як мінімум в калоніі номер 17, калі я зараз пачну распавядаць, што там адбывалася, яны сёння же паедуць у ШИЗО. Таму там таксама трэба ставіцца да ўсіх журналістаў, прашу, з разуменнем, таму што в гэтай установе рэакцыя толькі такая. Я яшчэ так, я пабываў паўсюль, в СИЗО КДБ і в Жодзіна, таму я магу такі ўвогуле такі путеводитель выдаваць там, па ўсіх гэтых месцах, там адзнакі выстаўляць. І, ну, ось, гэта сапраўды, тут нават, ну, не трэба в гэтым сумнявацца, сапраўды людзі ў небяспецы, якія там знаходзяцца, і гэта сапраўды катаванне. Дзякую. Так, наступнае пытанне: Алесь, Лена, Ганна. Пытанне да Ганны. Вас абвінавачылі па чатырох адразу артыкулах крымінальнага кодэксу, і, наколькі я разумею, праваабаронцам публічнай прасторы невядома, які быў вырак вашай справы. Першае, другое, раскажыце, як адзначылі свой дзень народзінаў нечаканы на волі. По четырем статьям я сидела. Вот. Всего мне дали 2 года. Там на сайте не указано. Вот 2 года, из которых я, получается, 10 месяцев посидела в колонии, и вместе в СИЗО это где-то год, год и полтора. На день рождения мне подарили торт. Очень вкусный, очень невероятный. У меня есть фотография. Вот. Поздравили всем коллективом наших вот освобожденных. Было, конечно, очень приятно, очень неожиданно, потому что я уже настроилась, что вот один день рождения 20, 22 года я отметила в СИЗО, и 23 отмечу в колонии. Но получилось, что мне сделали такой невероятный сюрприз, подарок, и получилось так, что я смогла и поговорить со своими родственниками, которые в Беларуси находятся, и с друзьями, и в целом было очень неожиданно и очень приятно, что Люди подумали обо мне и сделали мне такой сюрприз. Лена, наступнае пытанне Лена, потым Ганна, потым Святлана. У мяне пытанне да Уладзя Лабковіча. За апошнія 5 год у Беларусі тысячы людзей пабывалі за кратамі па палітычных матывах. І калі выходзілі на волю, шмат хто даваў інтэрв'ю і беларускім, і заходнім медыа, і, конечно же, праваабаронцам для дакументацыі і будучых спраў да злачынцаў, якія касаюцца. Але ж апошнім часам шмат хто, калі апынаецца на волі, адмаўляецца ад інтэрв'ю, у тым ліку ананімных нават. І зразумела чаму, таму што баяцца раз, і два, гэта тое, што людзі расчараваліся, бо ніхто не быў прыцягнуты да адказнасці ні на вышэйшым узроўні, ні выканаўцы па гарызанталі. І вось я бы хацела, каб вы пракаментавалі, чаму важна распавядаць свае гісторыі. І гэта першае. І другое, вы са сваім аўтарытэтам, можа, плануеце ініцыяваць нейкія кейсы ў міжнароднай юрысдыкцыі, каб злачынцы адказалі за тое, што робяць. Дзякую. Я вельмі каротка на гэта адкажу, тое, што, ну, для меня абсолютно зразумела, чаму людзі не распавядаюць гэтай гісторыі. Да гэтага, ну, трэба ставіцца з разуменнем, потому что я, напрыклад, які ну, я не баюсь за сваіх родных, яны, дзякуй Богу, не ў Беларусі. Мне есть что распавесці, я просто прашу для гэтага, асабіста я прашу для этого часу, потому что я не хочу зараз ператвараць нашу гэтую сустрэчу в нейкі такі эмацыйную рэч. І пра гэтыя гісторыі, безумоўна, трэба распавядаць і не расчаравацца, і не расчароўвацца в тым, што на дадзены момант хтосьці дзесьці за штосьці не панес адказнасці. Бо сапраўды вельмі важна зараз гэта все задакументаваць, вельмі важна, каб гэтая інфармацыя засталася. Нават калі яна закрытая пакуль што для журналістаў, але каб яна была даступная для адмыслоўцаў, для праваабаронцаў, для тых людзей, якія займаюцца міжнароднымі механізмамі прыцягнення да адказнасці. Я не планую рабіць тую ініцыятыву, пра якую вы казалі, таму што яна ўжо ёсць, і гэтым займаюцца мае калегі праваабаронцы. І это вялікі, скажем, там каманда, і у тым ліку і міжнародная, і вельмі прафесійных юрыстаў міжнароднікаў, якія займаюцца дакументаваннем гэтай інфармацыі. Таму я прашу усіх, хто вызваліўся, у тых, хто вызваліцца, безумоўна, гэта інфармацыю даносіць. Таму што я абсолютно перакананы, што тыя людзі, якія мусяць быць прыцягнуты да адказнасці, яны будуць прыцягнуты да адказнасці рана ці позна. Але тое, што нават калі мы пра гэта сведчым, калі мы пра гэта будзем гучна казаць, асабліва калі все людзі будуць у небяспекі, гэта, ну, будзе рэальнай, скажем, важны крокам да того, каб гэтыя працэдуры катаванняў былі спынены. Нам таксама трэба не толькі засяроджвацца на вось гэтых пытаннях катаванняў, але абавязкова не забываць той, што шмат хто з людзей, я асабліва гэта адчуў у Жодзіна, у турме нумар 8, якая была такім апошнім маім прыстанкам на гэтым шляху, бо гэта установа спецыялізуецца, у іх ёсць нейкі свой набор спецыялізацыяў па ціску і катаванню на людзей. Кожны выкарыстоўвае свае розныя падыходы. Яны сапраўды званы артыкул 411. Я не ведаў ніколі ў жыцці маштабы прыцягнення людзей па гэтаму артыкулу. К свайму сораму. Пры тым, то, што я, ну, скажем, праваабаронцы даўно. І нам не толькі трэба людзей вызваляць, але ж нам трэба і пераламаць гэтую практыку, таму што трэба разумець, што вялікая колькасць людзей, якія зараз палітычна вязням знаходзяцца за кратамі, фактычна. Калі не будзе ніякіх іншых вось працэдураў гуманітарнага вызвалення, як зараз, фактычна знаходзіцца ў пажыццёвым зняволенні. Як бы гэта жахліва не гучала, таму што гэтая пагроза артыкула 411 ці пагроза ўвогуле пралангацыі тэрмінаў, яна, ну, надзвычай простая. Напрыклад, мы, вы ведаеце то, што там справа «Весны», гэта два артыкула, мы фактычна былі асуджаны, і на гэтым зусім не ўсё. Таму што все гэтыя катанні, якія адбываліся са мной, гэта тое, што у чэрвені, асобна я яго не, на жаль, не бачыў, но мяне і Валянціна Стэфановіча дапыталі по артыкулу 361, які ўзнік, мы фактычна адбывалі уже пакаранне по таму прысуду, які адбыла, гэтыя артыкулы накідваліся. Я іх увогуле нахапался вялікай колькасцю. Гэта артыкул 361, які прадугледжвае адказнасць за арганізацыю экстрэмісцкага фармавання, а я, Алесь Беляцкі, Валянцін Стэфановіч разглядаюцца як арганізатар экстрэмісцкага фармавання, праваабарончы цэнтр «Весна». Потым у лістападзе, у кастрычніку, прабачце, мяне даставілі ў СІЗА КДБ, дзе са мной доўга то ли дапытвалі, то ли гутарылі, як за артыкул 356, это здрада радзіме. І у жодзінскай турме, якую мне даставілі, і гэта все, вы разумееце, што это все адбывалася на час, калі ішлі ўжо вызваленні, групы былі вызвалены. Таму, напрыклад, в маём досведе 25 год был он был, ну, 13гадового зняволення, менавіта самым цяжкім был 25 год, калі людзі уже выходзілі на волю. А скончылась гэта всем то, что в Жодзіна мне открыто сказали то, что ў жодзінскай турме, что до лютага мы тебе организуем 411. Вось гэта трэба час, вот мы зараз хутка яе тут юрыдычна арганізуем. І таму нават в тую хвіліну, калі мяне вызвалялі, я да самага апошняга моманту не ведаў, што я вызваляюсь. Таму вось, трэба разумець, што, ну, гэта, ну, вельмі важна спыніць вось гэтыя каткі і як мага хутчэй вызваляць людзей, таму што іх там, іх тэрміны, это не значит, што мы можем там дачакацца, як это кажуць, да звонка, і яны там по звонку выйдуць. На жаль, сапраўды, ну, на жаль, не. Уладзь, а 411 гэта што? Ой, гэта такі вядомы артыкул, 411 артыкул, ён раней выкарыстоўваўся ў дачыненні да крымінальнікаў са стажам, а зараз як палітычных, умоўна кажучы, парушэння, злоснае парушэнне парадку адбыцця пакарання. Ось у мяне, напрыклад, ну, было там пад 30 парушэнняў парадку адбыцця пакарання. Я вельмі злосны парушальнік был рэжыма, я Плюс І гэта дастаткова для того, каб год, ну, скажем, год, полтора, два дакідваць мне бясконца. На Жодзіна, напрыклад, ёсць крымінальнік, ён крымінальнік, але ж это таксама абсолютно незаконная практыка. Ён мае ўжо 10 411 запар, то есть одно за другим. То бок гэты артыкул чым кепскі, тое, што его можна даць, потым за тыдзень да вызвалення. Ёсць выпадкі, калі на Жодзіна мне распавядалі сукамернікі выпадкі, калі чалавек па палітычнай справе, ён за тыдзень да вызвалення, яго нават турма пачала афармляць уже дакументы на вызваленне, ён пачал атрымліваць там, каб закрепіцца на службе занятасці па працы, а за тыдзень да вызвалення і яго выклікалі і ўручылі пастанову аб узбуджэнні крымінальнай справы по 411 артыкулу. Я хочу еще дополнить, что 411 статья там тоже от той статьи зависит, по которой тебя судили. То бишь, она предусматривает до 6 лет. Это легкая статья. Если тяжелая статья, от 6 и выше. Это дается по легкой до 2 лет, до года, от 6 лет и выше уже дается 2 года. И она без конца. То есть могут продлевать, продлевать, продлевать без конца. До гробовой доски вплоть. Дзякуй, зразумела, Ганна. Так, у меня, наверное, вопрос ко всем. Понятно, у Уладзя здесь семья. Но почему вы выбрали Литву? То есть, как я понимаю, никого из вас не спрашивали, когда вывозили в Украину. Но кто-то поехал в Польшу, кто-то поехал в Литву. Почему выбрали Литву? Я, наверное, могу сказать. Дело в том, что до того, как меня задержали, сюда уехало много моих близких и знакомых из организации. Да, я активист, я работал, проводил кружки по шведской методике, работал в неформальном образовании. Мы проводили Творческие мастер-классы, кинопросмотры, лекции, разные интересные мероприятия в Беларуси, вживую. Вот. Много кто уехали до того, как нас задержали, а когда меня уже задержали, уехало очень много знакомых, очень много близких, и я узнал это буквально недавно, что здесь собралась большая компания, большое комьюнити всех людей, и я просто знал, что надо ехать сюда. Здесь все, кто поддержит, примут и помогут. Вот. Дзякуй, Валер. Хтосьці яшчэ? Добра. Святлана. Так, Святлана Кубрак, Маланка Медыа. У мяне зноў пытанне да ўсіх. Калі на пачатку спадар Лабковіч рабіў сваю прамову, ён сказаў, што, ну, сёння панядзелак, працоўны дзень на промцы, і все так пераглянуліся адзін на аднаго, пасміхнуліся. Мне спадабалася гэта рэакцыя. Можете распавесці, ну, адкуль гэтая рэакцыя? Цяпер зноўку гэтыя пасмешкі. Я працаваў на швейцы. Я умею, оказывается, теперь шить. Швея. Калі што, да. У меня нават нейкі там разрад, напэўна, ну, не напэўна, дакладна ёсць. Я такія кішэнькі рабіў в таких спецвопратке. Ну, гэта можа быць, я вам хочу сказать, что это не самое, таму что те там хотя б моцна не тузаюць, адміністрацыя за тобой не сочыць. Но на 17 калоніі вельмі любяць сваю промзону, і яны вельмі любяць з людзей максімальна выціскаць нормы, каб яны, ну, былі такія эфектыўныя. Ну, увогуле сістэма даволі дзінам збудаваная, адмысловая для того, каб, ну, яны атрымалі бясплатную працоўную сілу, і вось людзі працуюць на промцы. Ну, просто можа быть, таму что промка, ну, не самое горшае месца в этой установе, прынамсі в маёй практыцы. Там хаця б некая магчымасць камунікаваць з людзьмі, працаваць, нейкае іншае моцтва разумее, што жыццё абсалютна, ну, рознае, там могуць быць розныя моманты, розныя стасункі, таму што, напрыклад, в 17 калоніі палітычныя не маюць права ні на што. Мы не маем права хадзіць в бібліятэку, мы не маем права хадзіць в спортзал, мы не маем права хадзіць в клуб, в царкву, то бок няма ніводнага месца, акрамя там закрытай лакальнай участка і промзоны, куды ты можаш хадзіць. Таму вось, ну, прям промзона такі яркі момант, хоць нейкае ну, жыццё. Я бы сказал, к счастью, в Новополоцке было абсолютно наоборот. Вот, все было доступно. Но да, с промзоной у меня тоже хорошие воспоминания, потому что единственная возможность заниматься творчеством — это была работа на швейке. Вот, потому что я и до этого занимался этим, и много чему научился там, много чего попробовал. На одной иголке, на двух иголке, оверлок. Вот, много с кем тоже там было, много близких людей, с которыми мы общались, дружили и что-то делали, да. Мы шили рабочие костюмы для строительных каких-то работ для России. Вот. Все, что могу сказать. Да, также присоединюсь. Промзона — больше положительные эмоции. Тут профессию электрик-низкоточник, так скажем, переквалифицировался также в швею. Данная работа позволила, ну, так сказать, расширить горизонты, изучить новую профессию. Ну, администрация за это я только благодарен. Дополнительная профессия в моей коллекции пригодится. Ну, пожалуй, наверное, все на этом. Да, я тоже с ИК-17, швейка. Почти 3 года отшил. Да. 3 года шил, но как бы шить почти ничего не умею. То есть ты сидишь там и вот это вот, как робот, просто одну операцию делаешь. А так как бы там, пошей, пожалуйста, Влад, там мне какую-нибудь курточку, бомбер, там джинсики заусь мне, а ты ничего не умеешь, как бы, и такое себе. Ну, то есть, ну, а в целом, да, там как бы на промке как-то немножко попроще, то есть там, ну, работаешь, как-то тебя в свои мысли уходишь и шьешь себе там. Но бывало, да, там, конечно, и по 7 дней шили, и 6-7 дней, и ночные смены, и все это ты там шьешь за 20 рублей, как бы в лучшем случае 20 рублей, там было у меня, допустим, у кого-то там 3 рубля и там 30 копеек зарплата, а у кого-то там 1500 зарплата, простите, там, ну, из приблатненных там всяких, которые там, типа, там шьют, шьют, да. Ну, кто-то, ребята, конечно, некоторые там в продленку ходят, там сверхурочка шьют там и в две смены, они там получают как бы более-менее какие-то деньги, да, ну, за свои труды. А А кто-то просто там ничего, грубо говоря, не делает, ходит, помыкает, что-то говорит, что ты там вот мало пошил, там, или ты там недостаточно там сделал, не так, там, и что, и там будет получать там 1500, а ты за 20 рублей будешь шить как сумасшедший раб. Ну, как-то так, немножко прорвало. Ну, а так, в целом, впечатления, да, там, от промзоны более-менее еще какие-то приятные, потому что там где-то можно и пообщаться, втихаря где-то там чай попить. Ну, такие моменты. Больше по общению, короче. А 30 рублей это в месяц, я правильно понимаю? Ну да, это там в лучшем случае у меня когда-то там при одном из бригадиров перепадало там 40, наверное, рублей. И это прям мы там шили там, наверное, 6 дней или 7 в неделю, и там вот столько, это максимальная, наверное, моя зарплата была. А кто-то там столько же там, допустим, где-то гладил там на утюге или еще что-то, и там, ну, там 3 рубля прилетало, там, потому что он там не за машинкой, грубо говоря. Ну, такие моменты. Ну, судя по всему, у вас самая высокая зарплата была из всех собравшихся. 20 рублей это уже. Ну, да. У вас То есть, 35 было? То есть, Ничего себе. Дайце трэба француз. ІК-15 Магілёў. А вось я, ў адрозненне ад гэтых джэнтльменаў, я займаўся якраз такі дрэваапрацоўкай. Насамрэч у мяне тры дадатковыя прафесіі. Я ўвогуле перакладчык, а цяпер яшчэ грузчык другаснага металу, ну, металалому. Я не ведаю, как называется, карацей кажучы, я быў уключаны в так званую эканоміку замкнёнага цыклу. Я ачышчаў ізаляцыю з правадоў, каб алюміній медзь можна было выкарыстоўваць нанова. І нарэшце нас перакінулі на дрэваапрацоўку. Вось на дрэваапрацоўцы паддоны для хімвалакна магілёўскага, так званыя карабы, гэта такая рама, у якой Гомель шкло пераводзіць свае вялізныя лісты шкла. Ну і там скрыні пад пладавашчную прадукцыю, гэта таксама з нашых рук справ. Вось там, в залежнасці ад таго, якія вырабы, можна было дагнаць да... Ну, слухайце, быў чалавек, які зарабіў 80 рублёў. Да, ну, у сэнсе, з нашай катэгорыі, з палітзняволеных, так званая 10 катэгорыя прафуліку. І гэта яшчэ ў дадатак да таго, вось, гэта, падымаючыся на абстрактны ўзровень, гэта прастора умоўнай свабоды промка. Это месца, дзе ты можаш заставацца, напрыклад, з людзьмі з іншых атрадаў. Гэта месца, дзе ты можаш рабіць, ну, хоць колькі асэнсаваную дзейнасць, дзе ты можаш выбіраць не просто там гарбату цябе папіць, там, табе папіць цікаву, але ты можаш выбіраць, вось калі ты там застанешся, то можа ты заработаешь там на 10 рублёў больш. Ось. А можаш пайсці ў то самае і бадзяцца дзесьці па цэхах, пакуль ніхто не бачыць. І прынамсі, ну, калі ў цябе няма нормы, вось у нас не заўсёды была норма, дзякуй адміністрацыі, і праз гэта можна было сабе дазволіць, ну, такую іншую стратэгію выжывання. Ну, я так понимаю, что промзона вот в мужских колониях и в женских колониях какие-то разные вещи кардинально, вот, потому что у нас промзона заключалась в том, что мы подметали лужи, вымакивали лужи тряпочкой. Это у нас обычные уборки были такие. Да, собственно, занимались, ну, просто какой-то очень интересной, полезной деятельностью. Иногда даже сотрудники некоторые приходили и говорили: «А что вы вообще делаете? Ну, зачем вы вот трете эту лужу, если она сейчас высохнет через 5 минут на солнце?» Но некоторые, вот осужденная, которая у нас была завхозом колонии, ну, она считала, что надо все убирать очень тщательно, хотя иногда даже администрация не понимала, зачем вообще мы это делаем, но приходилось это делать. Вот. На работе у нас швейное производство только. За 10 месяцев я заработала 100 рублей белорусских. Но я не шила, слава богу. Шила я только 2 месяца, первый, как только я пришла. А потом я работала на лекале. Там зарплаты говорили, что чуть-чуть выше, но как-то не особо ощутимо, честно говоря. Шили мы штаны. В принципе, да, все. То есть 100 рублей за 10 месяцев по 10 рублей, правильно? Зарплата в месяц. Я еще, извиняюсь, хотел дополнить. В ИК-2 еще с техникой безопасности очень большие проблемы. У нас человек, сам лично я не видел, но нам уже сказали, что у человека два пальца ампутировали. Это 20-й отряд. С 20-го отряда ампутировали пальцы. Также я вот работал на резине, дают плоскогубцы, чтобы рвать этот корд. Очень в плохом состоянии плоскогубцы, там рытвины прямо в этих губках. Также в очках работать невозможно. Ты, если одел очки на глаза, ты ни черта не видишь. Как крот, на ощупь. Вот. Быстрее покалечишься в этих очках, чем без очков работать будешь. Но и без очков нельзя, потому что ходят, проверяют. Вот. Резину, когда загрузили полностью резину, уже некуда ее девать, приходит трактор, скидывают они резину прямо со второго этажа, прямо в трактор. Хотя должны спускать это веревками, чтобы кто проходил, не дай бог, не отскочила, там эта резина не ударила человека. Вот. Этого, конечно, нету. Короче, ну, полный беспредел, и никто никого не боится. Проверяющие приезжают, плевать абсолютно на все. Там у них все повязано, и, ну, такое отношение к нам скотское, что не только к политикам, а вообще ко всем. Как-то так. Вроде бы пока все. В ближайшие дни ВК-2 поедут с проверками. Так, Оля, Олесь, Алена. А можно еще дополнить немножко, да, про промзону? Последний. Есть такая категория, как... Блин, забыл. Ширпотреб. За него тоже можно... Да, это любая вещь или что-то, какое-то действие, что не в рамках каких-то там, не знаю, шитья или деревяшки, там, ну, каких-то именно определенных задач. Если кто-то это делает, если это замечают, то человек автоматически может поехать в ШИЗО на какое-то количество суток. Неважно, что это там кому-то подшил штаны или что-то сделал. Вот. Все. Оля. Токарчук Оля, блогер, тоже бывшая политзаключенная. Сейчас выходят наши политические заключенные и рассказывают про то, что с началом войны в колониях начали изготавливать ящики для снарядов, гробы, искусственные цветы, сумки шить, аптечки разные, кровати паять. То есть чистить опять-таки вот эту медь для оружия, я не знаю, деталей, там, чего-то. Вы с этим столкнулись? Это к слову, что мы не участвуем в войне. Вот хотелось бы узнать, с чем столкнулись вы? Официально, они говорят как? Официально это мы работаем на свою армию, на белорусскую армию. Ну, это делается, соответственно, под прикрытием. Приезжают фуры, грузятся ящики с под ракет, там, я не знаю, с под чего. Вот. Ящики, получается, длина где-то 2 метра и сантиметров ширина ящика 50 сантиметров. Но это чисто для снарядов, я так понимаю. Вот. А плюс еще изготавливают ящики квадратные, большие довольно-таки, там, ну, сантиметров где-то 80 на 50, наверное, где-то так. Довольно-таки тоже тяжеловесные. Вот. Они вроде бы как для пуль готовятся. Куда это все уходит, понятно. Вот. Но работу под прикрытием якобы заказывает белорусская сторона. Не Россия, а Беларусь заказывает. И очень большими партиями. Ну, понятно, что столько Беларуси не надо. Тем более они не один год это изготавливают и отправляют, а много раз. И не один год. Это точно. Я могу сказать, при мне в Новополоцке я такого не видел, но мне говорили, что раньше там такое изготавливали, и были примеры, ну, они где-то находились, примеры того, там, ящиков тоже, для ракет какие-то деревянные такие штуки, так что пока там такого нет. Вот. Алесь, наступнае пытанне. Беларуская служба Радыё Свабода. Вы ўсе трапілі ў апошнюю на адзін момант хвалю вызвалення, выдварэння. Тут цяжка сказаць адназначна, што гэта было. А ці вы думалі над тым, чаму менавіта вас вызвалілі? Ці ёсць нейкая логіка ў складанні гэтых спісаў? Альбо гэта такая латарэя, у якой вам просто пашчасціла? З улюбёных заняткаў палітзняволеных, вядома ж, это прагназаванне і аналізаванне. Я магу сабе ўявіць, што сёння робіцца на той жа самай промцы, у сэнсе абмеркавання ў час перакураў, чаму менавіта гэтых, а не іншых. Я, прынамсі, у сваім выпадку логікі асаблівай не бачу. Я не ведаю, я заехаў. А вось я быў затрыманы ў студзені 2024, данаты 3 гады прысуду. Год таму, вось літаральна 21 студзеня, я заехаў у калонію, быў перамешчаны са следчага ізалятара, і мне заставалася яшчэ 8 месяцаў до конца. Пра свой выпадак я сказаць, ну, мне няма гэта хутчэй, я б сказаў, гэта хутчэй латарэя. Я не схільны да нейкіх канспіратыўных тэорый, таму я хутчэй пра сябе скажу, што гэта што просто пашанцавала. Я еще хочу дополнить по поводу этих ящиков. На ящики ходят по 101 части. Это бесплатная рабочая сила, она дается чуть не, ну, не сутки. Это можно. Это не оплачивается вообще никак. Именно статья 101. И мы вот именно таскали эти ящики. Цікава. Вось тут Еўрарадіо таксама задае пытанне онлайн. Яны вось што хочуць знаць. Так. Як вы даведаваліся пра вызваленне іншых палітвязняў, калі самі яшчэ былі ў турме ці за кратамі? І як гэта вы ўспрымалі, якія эмоцыі першыя ўзнікаюць, калі такое узнаеш пра вызваленне іншых? Я, калі вызвалялі першую групу, 52 чалавека ў верасні, я был тады у чацвертай турме, гэта ў Магілёўская турма. Там няма радыо, там вельмі кепска даходзяць газеты. Я это даведаўся падчас прагулкі ў дворіку, тому што это адзіная магчымасць, калі у турме можна увогуле патрапіць нейкая інфармацыя. Вот там есть прогулочные дворики, мы там гулялі гадзіну, потому что это не калонія, турма — это зусім іншыя умовы. І я даведался праз раду, что вызвалілі 52 человека, и там сказали такую фразу: «Все они покинули территорию Республики Беларусь». Я, безумоўна, в першую чаргу был вельмі рады за гэтых людзей, правда рад. Але, конечно, трэба разумець, что я не ведаю, як я ведаю дакладна, что вызваленне кожнага ўспрымаецца вельмі двухсэнсоўна. Потому что, з аднаго боку, безумоўна, мы рады, што працэс, тыя, хто знаходзіцца за кратамі, радуюцца таму, што працэс ідзе і хтосьці ўжо вырвался. А другі момант — гэта, конечно, ну, такое адчуванне цяжкасці, такой фрустрацыя таго, што ты не в гэтым спісе. Я не ведаю, адказваючы на папярэдняе пытанне, я не ведаю, чаму мне. В турме все аналітыкі, все 100% людзей, які сядзяць в турме, все аналітыкі, яны разбіраюцца, яны будуюць схемы, яны ведаюць адказы на все пытанні, ведаюць, калі скончыцца вайна, калі скончыцца эканамічны крызіс, калі ён пачнецца, ведаюць, хто будзе наступным прэзідэнтам Гватэмалы, ну, любую тэму, якую як бы взяць, і яны, яе адказ ёсць. Я таксама был таким супераналітыкам, ніводны мой прагноз не спраўдзіўся. Нават прагноз майго вызвалення не спраўдзіўся, бо я вырашыў, што меня ніколі не вызваляць. Таму гэты прагноз таксама я ў ім памыліўся. Але, ну, успрымаецца цяжка. Я ўспрымаў, я шчыра признаюсь, я ўспрымаў цяжка другую частку моей, другая моя эмоция после радости за людей была эмоция того, что я не со своей семьей. Это таму я і вельмі, скажем, зараз, адчуваючы сорам перад імі, вельмі яшчэ раз засяроджу увагу, што трэба тэрмінова всех вызваляць. Дзякую. Да, про освобождение остальных людей, ну, про прошлую группу освобожденных я узнал, как только заехал в Новополоцк. Мне примерно что-то такое доходило, рассказывали, что могут поднять в час ночи и просто увезти неизвестно куда. Вот. В принципе, со мной так и было. Я примерно предполагал, что, наверное, был список каких-то людей, которые вот точно отпустят. И остальных, возможно, просто выбрали как-то случайно, потому что освободили абсолютно разных людей. Кому-то оставалось 25 дней, кому-то очень интересные люди просто были. Вот, как я, ну, мне говорили друзья, что меня ну, в эти списки для подачи для Беларуси, кого хотят освободить, отправляли, но мне оставалось 5 месяцев и 20 дней, и я уже строил планы, что я буду делать, когда выйду в Беларуси. Вот. Я поверил, извиняюсь, я поверил только тогда, когда выпустили Сергея Тихановского. Тогда я поверил, что, ну, скорее всего, мы выйдем. Вось як правільна кажа спадар Сенік, у нас у ВК-15 такія навіны мы даведваліся звычайна з бягучага радку дзе-небудзь альбо сапраўды з радыё. Чамусьці на беларускім радыё яны больш расказваюць нават, чым на беларускім тэлебачанні, ну, у сэнсе беларускім афіцыйна. І мы даведваліся даволі аператыўна, і у нас гэта, ў адрозненне ад турмы, у нас гэта выклікала больш надзею сапраўды ад вось чэрвеньскага пачатку праз вераснёўскі працяг, і у нас яшчэ нас закранула вызваленне некалькіх украінскіх грамадзян. Вось літаральна месяц таму з нашага атраду таксама чалавек пайшоў, і гэта хутчэй гэта такое нарастанне настрою, па-першае, радаснага, ну, нецярпення, што калі ж нас. І вось калі цяпер будзе вялікая паўза, вось, не дай бог, каб цяпер атрымалася вялікая паўза, таму што тады людзі пачнуць перагараць. Пакуль што все ў добрым такім чаканні. Дзякуй, Алесь, і, напэўна, Святлана, і будзем заканчваць. Два апошніх пытанні. Ну, У меня маленькае пытанне. Святлана, Маланка Медыя, я сёння аматарка пытанняў да ўсіх. Да крыніцы маёй рэдакцыі звярнулася жонка Змітра Галавача, Дмітрий Галавач. Гэта лідар гурта Торбенд. Яна пытаецца, ці, мабыць, хтосьці чуў аб ім нешта, таму што апошнім часам ніякіх звестак не было. Ці сядзеў з ім хтосьці? То есть я сидел не с ним, я сидел и с барабанщиком их группы в СИЗО, но это не сейчас было. Это было в 22 году. Да, мы остальными не контактировал в последнее время. Алесь. Радыё Свабода. Перад вамі у перадапошняй хвалі вызваленых, выдвареных быў Мікола Статкевіч. Ці дайшлі да вас за краты чуткі пра ягоны ўчынак? Што вы пра гэта думаеце і, магчыма, ведаеце, што з ім адбывалася пасля? Магчыма, нехта з вас нешта ведае. Ну, я ну, отвечу. Да, я слышал, сидя в колонии, про Статкевича, что вот его в числе тех ну, помилованных выпустили, и он остался на границе, там на транзитной территории между Литвой и Белоруссией, и сказал, что я не покину свой дом. Ну, это вот как мы слышали там в колонии. То есть доходили сразу буквально, вот когда их выпустили, мы уже там, ну, я сидел просто в колонии, как бы в тюрьме, да, там проблематично, а в колонии есть звонки, там с родными, как-то кто-то что-то узнает. Поэтому мы знали, да, и как бы, ну, у меня вообще к этому человеку такое отношение, что он реально кремень, то есть там человек уже в возрасте, и он такой идейный, и до конца идет. И то есть это надо иметь, так сказать, мужество, да, и большие шары, как говорится. Поэтому я не представляю, как, что. Ну, знаю, что вроде как его ну, вернули в Беларусь и посадили назад, насколько я знаю. То есть, ну, вот человек вот такой вот, то есть он до конца топит, идейный, и как бы за это ему огромное уважение, просто за силу духа. Дзякую. Спасибо. Усё, на гэтым наша прэсавая канферэнцыя скончылася. Дзякуй вялікі всем удзельнікам. Мы вельмі вам удзячны. Вялікі дзякуй вам усім. І вельмі за вас рады. Вельмі за вас рады.